Next word, 6 letters. Pares ulit to. Wait, Paris. Grabe ka naman. Nagutom ako ah. Paris. May butas. Pag nawala yung isa, hindi mo na magagamit. Chinelas. Chinelas. Sleeper. May butas. Ay, may... Oh. Chinelas is Wrong. Ay, wrong. Short. Short. Pares. Short. Hindi yata Paris yun ah. Short is wrong. Pinagpapawisan. Kilikili. Kilikili is wrong. Talikod po, nanay. Talikod. Medyas. Pares. 6 letters. Pwede. Medyas. May butas. Meron. Pinagpapawisan. Oo. Mabaho. Kapag nawala yung isa, hindi mo na magagamit. Hindi na. Medyas is correct! Okay, next word tayo. 7 letters. Mainit ang ulo. Namamatay. Kandila. May ulo. May ulo. Umiinit. Parang hindi ulo yun eh. Oh. Kandila is wrong. Talikod mo. Posporo. May ulo. Umiinit. Oo, Namamatay. namamatay din yun, posporo. Posporo is